Паянхи кун чӑвашлӑха упрасси чи ҫивӗч ыйту пулса тӑрать. Чӑваш халӑх пуласлӑхӗ, малашлӑхӗ ачасемпе ӗҫлекен ҫынсен аллинче пулни курӑнать. Ҫакна шута илсе этнопедагогикӑна тӗпе хурса халӑх педагогикин традицийӗсене ача сачӗ шайӗнче аталантарасси тӗп ыйту пулса тӑрать. Умри тӗллевсем. Чӑваш наци культурипе историне, тӑван халӑх йӑла-йӗркисене ачасене вӗрентесси, ӑс-тӑн пуянлӑхӗпе, кулленхи йӑла-йӗркепе кӑсӑклантарасси, ӑс-тӑна, тарӑн шухӑшлава аталантарасси, Тӑван ҫӗршыва юратма, Тӑван ҫӗршыв илемне курма, туйма, пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑнма, ырӑ та сапӑр пулма, сӑпайлӑ пулма хӑнӑхтарасси. Тӗллеве лартнӑ задачӑсене пурнӑҫласси. Тӑван ен кӗтесӗнче чӑваш сӑнӗ кӗртесси, тӑван халӑх йӑла-йӗрки уявӗсене ирттересси, унӑн культурине туйма вӗрентесси, чӑваш халӑх сӑмахлӑхӗпе, сӑпка юррипе, пӳрне шут сӑввипе, халӑх юмахӗсемпе, сӑввисемпе, ташшисемпе кӑсӑклантарасси, тӑван халӑха йӑла-йӗркене упрасси кулленхи пурнӑҫра усӑ курасси. Пӗчӗк шӑллӑм шеркке пурӑнатпӑр пӗр йышра, калаҫатпӑр чӑвашла. Пур кил-карти, лапа, ҫыраҫҫи, аллинча, аккурие, Пирӗн тӑрри ҫук куратра. Пӗрин хыҫӗнче ним те ҫуккӑ, теприн хыҫӗнче хӳри пур куратра. Акунта. Халӗ эпир вӗсен ячӗсем астуса юлатпӑр. Мӗн япали-ха пирӗн акку пукане ҫинчен? Илемлӗ, икӗ аркӑллӑ кӗпе, икӗ аркӑ куратра улача пусминчен ҫӗленӗ, тӗрленӗ саппун ҫыхнӑ. Ҫитрӗмӗр те, ачасем. Халӗ, ачасем, паянхи кун эп сирӗн патне пӗччен килмерӗм. Манӑн пукане тусӑм пур. Вӑл Анюк ятлӑ. Ку пукане маншӑн питӗ ҫывӑх. Мӗншӗн тесен ку пуканене эпӗ сирӗн пек пӗчӗккӗ чухне ӑсталанӑ. Сирӗн пек пӗчӗккӗ чухне ӑсталанӑ та паянхи кунчченех эп ӑна упратӑп. Пуканене эп унпа питӗ юрататӑп. Эп ӑна юрӑ юрласа параттӑмччӗ, сӑвӑсем каласа параттӑмччӗ, ташӑ та ташлаттӑмччӗ. Ачасем пур халӗ мӗнле тунӑ-ши ҫак пуканене? Из платочка, из кусочка, шалах пусма татӑкӗ сиччен тунӑ тӗрӗс ачасем. Ҫакӑн пек пусма татӑкӗсенчен тунӑ пуканепе эпир пӗчӗккӗ чухне вылянӑ та. Сирӗн пуканесем ӑҫтан илеҫҫӗ? Магазинтан илеҫҫӗ ҫавна Магазинсенчен илеҫҫӗ. Паян эпир сирӗнпе ҫакӑн пек пукане ӑсталама вӗренетпӗр. Сирӗн пукане вара кӑшкӑнас кунта вырӑсларах пулать. Вара кун пек пулать. Ӑна эпир чӗртесе пиеленӗ пукане тӑватпӑр паян. Ку хӗрача тата арҫын ачи те пур ачасем пур-халӗ. Пур-халӗ. А ку вара арҫын ачи. Ҫак пекне тӑватпӑр-и? Пукане кӳлепине тӑватпӑр. Хӳме пӗтеретпӗр. Ты сделал, молодец, маттур. Вот. Унтан, унтан сире валли эпӗ тутӑрне хатӗрлесе панӑ. Мӗнле геометри фигури пек ку? Треугольник мар халь ку. Паскалӗнчен вара виҫкӗтеслӗх тумалла, тутӑрне хуҫлатмалла та пуканене ҫавна пуҫӗнчен ҫыхтармалла. Пукане хура пуҫӗ ҫине автарса хура пӑрахнӑ Атя-ха, и тутӑрне ҫыхтарнӑ пек тӑват хуракӑм пек. Тутӑрӗ ҫыхӑнчӗ? Ҫыхӑнчӗ. Халь. Охо, питӗ лайӑх. Тӑван ен кӗтесӗнче чӑваш йӑла-йӗркипе, историйӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене тивӗҫлипех пурнӑҫларӑмӑр. Мероприятисенче ачасене хутшӑнма питӗ килӗшет. Чӑваш юррисене, ташшисене ачасем питӗ кӑмӑллаҫҫӗ. Асанне, асатте юмахӗсене те кӑмӑллаҫҫӗ. Авалхи мӑн асаттесемпе мӑн асаннесем пусмаран ӑсталанӑ пуканесемпе ачасем кӑсӑклансах выляҫҫӗ. Ачасен ашшӗ-амӑшӗсем те тӗпчев ӗҫӗнче хастар хутшӑнчӗҫ, кирлӗ материала.